kwahamba isikhathi insuwanyana kwaqhamuka umthandeni kuma poster wakhe ngabona esekuthusa yilembe sakulwisa lokho kodwa ke ngabona ukuthi uzwile ne namhlanje kuseni ngivuka ngithegwe ku Facebook ngoba bengisuka ngaseThekwini ngithegwe ku Facebook emapostini futhi amaningi shuthi ngibona isithombe sikamfu wethu lokuzana ukhuzana useyilembe bawuthula abantu laba bazimba ngemculweni bangabaculi abakhulu bahleli ezikhundleni ezinkulu kumaskandi bona banakiwe ne akubaphi igunya lokuthi uma kunomfana ofika ngenze example ngowakithi nje kuthiwa usikhenqe makufika usikhenqe mangabe eshaya hit enakwe komaskandi noma kuthiwa ngasashaya hit engoma enza into ezomenza ukuthi usikhenqe nakeke bese bethi ngciki yena nobani usefuna ukuthi uvele ngaye lo mfana lokho ngiyakunyanya mina yabo ngithanda nje uma ungikhonzile kodwa musu ukuthi ungilinde kuze ngise ngiputshuke ebantwini ngithatha ngicindezelekile uma ngibona ngicindezelekile ungithatha ungigqamisa ebantwini ngingathi ungibuka ungathi ngiyazenza izinto uyibona into umfana lo uyayenza into yakhe uyazenza izinto zakhe ulokuthulile ngithi ngilele ngiqhame bese uhlala ithonto uyangithatha okay namhlanje makuvela ukhuzana ethe uyilembe ngase ngithi no man lento la ke ngekuyayifaya umuntu wesibili kulaba bazimba mkwathu umuntu wesibili oyibiza ngelembe ngapost iposter ethi kunomehluko phakathi kwelembe nelembe mina ngililembe Eleqamanye Amalembe ukuKhalipha kuyigama ebelesatshwa kakhulu lelo gama la kwaZulu ngoba igama elalisetshenziswa igama lenkosi uShaka ngabuka izenzo ngabuka ngalandela istatement segama ngalithatha lo gama ngalibhanqa nempilo kaQuality ngasebenzisa lo gama okuyigama lesatshwa kakhulu akhona amakhola akasuka kwaZulu elokuzeni kwaNongoma eze kumina ngakwazi ukuwaphendula so abantu bamaskanda abangusukungidakelwa abamusungijwayela kabi bezwe amanzi ngobhoko ngami yabo akuziwa mina amanzi ngobhoko ngami mina ngizwala ezichenene zomaskanda abahlizi bejwayela kabi yabo mina ngizona izichenene mina wazi uma ngiqoma gambuzi angihambe ngihlekile ngahlekisi mina abaculi bengezwe amanzi ngobhoko ngami bebona ukuthi igama seliyasebenziseka nobani efuna ukulinamathisela kuyi madoda babe khona odingane bavele ema-train ngayibiza ngodingana so ngathi inkulumo ngayibhala ihlanganisa bonke umuntu mhlawumbe ngiphike engibaziyo noma engakubona bekwenza lokho abanye ngibazi mhlawumbe badlule ku6 abakwenzile besenza lo gama lelo ngicela uma ucheck na ko TikTok bakhona abantu abavelayo abasenza lo gama lelo emva kokuthi bebona uQuality lisebenzisa base bonke oyigama elisebenziseka bonke base bethi buku leli gama namhlanje ngivuke ngibhala ipost ethi kunomehluko phakathi kwelembe nelembe mina ngiyilembe Eleqamanye Amalembe ukuKhalipha kusuka abantu kwa comment uSminofu kuyipost yami ingena nje ipost yami noma ngasakhumbula hle litheni sentence la Sminofu kwathi kusuka kwabe ngena icomment kaThibela ethi uthuka bani kahle uhloseni bani bayawo echazi nakhona futhi angikhona ukuyibamba yonke into ebibhalwe lapha nakhona ama comment angazi ngene mina ngafunda ama comment kuthiwani ama comment lapha ngithatha lama comment lama screenshot engiwatholayo kwangena uBig Zulu wathi awinhlambe engaka yabo yonke into le okungabantu bonke labo engibabalayo engisondelene kakhulu nabo even ukhuzana nomthandeni ngisondelene nabo kakhulu mangibhale kanjalo awukwazi ukuthi uSminofu mangabe ngisendlini yami bona lo poster le ubethu uSminofu ngibona sebhale lapha na esekhomena kuFacebook engithuka orenza something bengizoxoxa uSminofu naye number uhlulwa yini ukuthi why Quality ubhale kanje ya ingakho ngeze ngikwazi ukurepair umuntu because bebonke labantu abalaphana banayo inamba yami bangazi abangifunela ngani hayi becomplain abafuna ukubuka kolozeni ku Facebook ukuthi ubhala why into niyithathe nibe nomuntu eniyibeka because labantu engikhuluma ngabo bazimba ngibawu2 umthandeni ukhuzana igama balisebenzise bobabili mina ngifika ngabhala kanje ya why kube ingxenye eyodwa efuna ukudatshukelwa
why kube ingxenye yodwa efuna ukucatshangela ukuthi ezothi makushiwo into leyo besicabanga ukuthi ayikushiwo kubani. Why mina kumele ngivumelele leyo nto leyo ukuthi angithi mangenza into ixotshwe ngeenyawo mangabe sengaquality. Angisizi ukuthi nginqima sisakhala ngimene nasizwa masikhala kwenye indawo. Ivolume nje bivele iphezulu nje yini manje kahle sekuvela amaphuzu athi bancedeza kakhulu kodwa into nje. Yabo. Sekuvela amaphuzu athi hawu Sminofu uyayivuna lento eyenza uQuality. Sihamba siyowakhipha ama like ethu kuyigcwalisa Spring Picnic. Igcwalisa Spring Picnic eyawo umculi ofiswa abantu ezoperform. So uma ukuthi kuzokwenzeka into eyibhedayo bese kuba nento enizoncisela ngazo ukuthi ubani yamkhipha kuphi. Kwenzeni lokho? Ningawathatha ama like lawo. Ayikwenzeni phela lokho. Kwenzeni lokho bafowethu. Uma ukuthi nizoncisela ngalokho iqiniso leli silikhulumayo njengamanje. Mama yodwa siphila manga ukuthi kumele siphila manga akufanele sikhulumele into yomuntu yabo mina ngikhulumela uQuality ngeke ngize ngiyothatha iside lomunye umuntu le uQuality ngikhuluma ngicomment ngoba ngiphila naye ubani omunye umuntu okufanele ngithatha iside kuye ngisho ngamkhulu kanjani ngisho ungana amandla angakanani asilwe namuntu kepha sikhuluma iqiniso lokuthi igama elithi ILembe liyaziwa ukuthi lafika nobani why linganakwanga mangabe lisasetshenziswa uQuality sekufuna manje kuthiwa ngoba nakusetshenziswa abanye sikhuluma ngamaqhawe amabili la umthandeni nokhuzana bayibiza ngamalembe bobabili kodwa manje sekungazathi lento sibheke ngapha esayidini lo munye umuntu Pungos Wethu hamba kanjani? Yini uqhubu? Khamba kanjani bafo? Kona hamba kanjani? Sewunesikhathi ngagcina mhlawumbe iminyaka 2 ngaka ngiyabona ukuthi wangifaka imessage la. Yini uqhubu wena? Mhlawumbe sogcina singayiqedanga inkulumo masobizana ngowena ngoba nami ngizama ukuhlonipha ngithi bhuti masikhuluma bafo. Waphela ndaba ngizizwe. Bengifuna lokho masikhuluma mina. Hayi ngoba Wepungose mina angifikanga nomama mina kwaBiyela ngiwakhona kwaBiyela weza lalela mina ngiwakhona Wepungose lalela mina ngiwakhona kwaBiyela umama ngifikanga nawe uthi kodwa ngenzela ifavor adoptiwe mina lapha ngiwakhona so ayikho into eningayazi why into niyithatha nina niqondanisa nokhuzana yonke into enzeke uyaqala ukuthi umthando wakho wayibiza ngelembe why mabe mina sengihlanganisa yonke inkulu statement nina nisithathe nisiqondanisa nokhuzana ukuthi uQuality ugudla ukhuzana ngobani kuye kwenzakalani iqondene nokhuzana ngathi sengimgudla kuyitithas mina no ngibonile uqondile wena laba abantu ukuthi aba understand kodwa nawe ukhomthi umuntu understand Impungose why wena qhamusa usothona yini uchuku awuba understandiseke ngoba yake sebenza lapho into leyo qinise limhlophe ngama ubani vela ahlahla ILembe uQuality yimi yimi awu badayiwe laba abanye abafiseke kodwa mina ngisho kwathosi hawu yimi ILembe ngiyoba yilo kuyozekife ILembe uQuality into vice versa nje ingane negama elodwa kwi-ID ayabantu balanda ama likes hayi alandela bafana bayithenga ngaphile ngekho ama likes nabantu ngangaka namhlanje mhlazi niba bo 500 namhlanje indaba nifuna zonke sho ezafunela lezi news lezi cha nawe wathatha ubhova ufaka emotweni sazi ukuthi uyadlala nomthandeni why ningacabanga ukuthi shuthi sengiqala ukudlala nokhuzane manje sengiqhubeka nokhuzane why mangabe why ni understand amakwenze njani ni understand amakwenze njani kahle wena mawuthi uyayibuka lento inabantu ngemumva abalandeli ngabe isuke beyikhulumela leyo nto le inabantu abayiphushayo ukuthi ngoba sekwenzeka nje hambani ngithi kutshela induna phela baneyinduna labacula abakhulu lama people msawethu azinduna lezi ayithola kudala ingane ingakaqaqeki lokuthiwa awungihlabisa ngizokupha iskipa ayisebenzi lonto leyo ayisebenzi lonto leyo
mina ufika lapha kubhova laba phansi emotweni undihlezi li phansi nawe vele ubona lento la ingeneke lento le ngisho ngibiyela ngithi sho ngihambele mina mina ngokwabiyela lapha nelokuzanini ekhaya anginamfle ngiphuze ekhaya egcikini yimi ngafa ngipompi ngiyensizwa nje qho ngililembe leqamanye amalembe ukhalipha ndaba esithi Kasingadlala nje singadlala i-industry awuthi ngingashigaba lo muntu singadlala i-industry kamaskali ukuthi izoba nabantu abazoba kuphela ngisebenza mina enkontrakeni kuthiwa haki indunu kuzo uzokhuhlulela isikhulu hayi ngimba ama-trench mina ihaya makota ngqo abafana abakoto sogcina swanqaba ama-likes abantu nje umuntu mayekulikeela uhambe khuluma hethi nimbone eqashwe kuyigcwalisa nje walakhelwa yimi sogcina swanqaba ama-likes ndingazogcina kushintsho bakhuba abahlupa laba asamithela lapha ku-TikTok inkabi zami samsohlala ngakhona ngoba kuya-requesteka khona lapha awuthatheki kahle ama-request abantu ukuze nomunye ofisa ukuthi edlulisa umbono wakhe ewudlulisa kahle ngala sithutheni lapha sambe siyengaliya ku-TikTok sithi qaphu awuphuza okay asithutheni inkabi zami sengalelo kuzaneni kodwa ama-post onke awohleze khona nje noma ngingasekho uze uyohlezi kwazi ukuthi khona inkunzi yapha liposte nje emphakathini